Roboh semua taruh. Roboh semua rata sama tanah taruh. Puluhan atap rumah warga di Lampung Utara berterbangan. Hujan deras disertai angin kencang menghancurkan puluhan atap rumah di Desa Bumiraya, Kecamatan Abung Selatan, Kabupaten Lampung Utara. Peristiwa tersebut terjadi ketika hujan disertai angin kencang melanda Lampung Utara pada Sabtu 19 Maret 2022. Para warga Abung Selatan bergotong royong membersihkan puing-puing material bangunan yang hancur diterjang angin disertai hujan tersebut. Tidak hanya puluhan atap rumah yang hancur, tenda untuk resepsi pernikahan pun roboh tertimpa pohon besar di Desa Bumiraya, Abung Selatan akibat curah hujan yang tinggi disertai angin kencang berlangsung selama 3 jam. Udin, salah satu korban, mengaku insiden tersebut terjadi sekitar pukul 17.50 waktu Indonesia bagian Barat. Saat itu dirinya beserta keluarga sedang asik menonton televisi di kediamannya. Selang beberapa lama, terdengar suara angin kencang yang menerbangkan atap rumahnya. Ini atap rumah kita juga ikut hancur ya? Ya, ikut hancur. ini hancur. Pada saat kejadian, abang itu keluar apa gimana? Keluar Ya? tutup pintu itu, tutup lagi pintu itu karena udah aktif angin itu. Apa aja yang hancur bang tempat kita bang? Ya paling atap aja. Menurut korban Amrin, usai insiden banyak anggota TNI serta Badan Penanggulangan Bencana Daerah yang datang untuk mendata dan meninjau rumah warga yang rusak. Dari Lampung Utara, Ardi Yuhaba, Haluan Indonesia Televisi melaporkan. Angin kencang. Angin kencang. Sekitar jam berapa? Sekitar jam 6 kurang setengah 6 lah. Setengah 6. Waktu kejadian abang sama keluarga di mana? Di dalam rumah. Dalam rumah. Dalam rumah. Tetap berlindung dalam rumah apa sempat keluar? Sempat keluar semua tapi ya angin kencang juga. Kerugian kita sendiri berapa nih? Kalau kerugian sekitar, kalau dihitung asbes ya, asbes aja 10 asbes ada ya Pak. Kalau apalagi yang tetangga ini mungkin 1 ton mungkin lebih.